Sithanda ukulumkisa abanhliziyo zibuthathaka ngelinqaku. Kwelorheci izulu bezakhiwo eMeligo. USean Diddy Combs uthwe nkanga eminyaka emine enkolonkolo zakho ezimnyama izisele emva kokulahlwa lityala lobuhenyukazi i-prostitution kolwangarhanuka. UDiddy ucele uxolo kwesa kuba liqabane lakhe uCassandra Ventura nomnye ummangali owaziwa ngoJane nekungelo gama lakhe lokwenyani. Abantwana bakaSean Combs baxelele ijaji ukuba nokuba angabhotywa ngobubende uyise kodwa bayamdinga ekukhuleni kwabo. uSubramanian ligqwetha likaDiddy ezama ukutarhuzisa kwijaji uthe isiganeko sokwabelana ngesondo kuvunyelwene asinakuba ngumqobo wenkululeko kaDiddy. Ukuqwela ingqokoqo, ijaji income uVentura noJane ngokuvuma ukunika ubungqina ngelokunceda namanye amaxhoba okwabelana ngesondo olunobundlobongela. Kwiqonga loqala zive bengqokoqo, ndinguJoe Mancia.